Bang, sini bang. Itu yang di sana, bukan yang di sini. Kita dekat McD aja. Oh, Kuacos. Bantai Beach. Nih, kayak di Kuta nih. Kayak di Kuta. Hah? Apaan? Banana bus 90 menit. Oh, itu. Orang dewasa. Dan ada juga batas berat badan maksimal untuk orang dewasa yaitu 110 kg. Oh, masih bisa. Atas perhatian dan partisipasi Anda kami ucapkan terima kasih. Selamat menikmati waktu bersama keluarga di Taman Impian Jayanto. Taman Impian Jayanto. Ya iya eta. Good afternoon, dear visitors of Beachwood Taman Impian Jayanto. We are pleased to inform you about our newest water attraction at Ancol called Aqua Zone. Aqua Zoo. Located right in the middle of the Beachwood. If you would like to experience the excitement of this attraction, tickets are available at the ticket box located next to the beach pool and gas post. The ticket price is only 50,000 rupiah per person with a flight time limit of 90 minutes. Thank you for your attention and we wish you a wonderful time at Taman Impian Jayanto. Jayanto. Ancol Project apa tuh? Belum. Oh, merchandise Ancol. Kalau ada, oke. Lago on. Mana kita berenang bareng? Di Ancol. Pinter lagi. Guys, kita lagi di Ancol nih, guys. Mau berenang. Yoi. Coba aku mau lihat. Lah iya. Kalau lihat landasan kayak gini, bawaannya mau ngapain? Ke Ancol. Balap lari aja. Belok kiri, Bang. Nanti kita balap lari di pantai. Boleh. Boleh yang anu, Bang. Wih, layangan apa namanya tuh? Kuang-kuangan. Layangan pak. Nggak ada yang jual kayaknya. Ada dong. Layangan kuang-kuangan. Ada yang jual kakak. Oh, sepeda, Bang. Di sini ada yang jual. Oh, ada. Bakso. Entar cari tempat dulu. Semua Kemarin di sana. goreng. Wah, ada itu tuh, One Piece, Bang. Enggak beli mainan.
Lukman. Halo Lukman. Bila nyawa. Lupa bawa tikar tadi ya. Karpet. Udah lurus lagi cari ada kan. Mana? Oh iya, ada film. Wah, ada dangdut tuh. Sabar lah, Bang. Iya, lurus lagi aja. Iya, Awas. ntar mau ke situ. Ayo lurus lagi, mah lurus lagi. Dekat musola aja tuh adem. Mon, dapat kepal Mon. Bagi ke gerobak biar kebakaran. Woi. Sia-sia apa betul. Besto tuh. Itu tuh kursi tuh mau yang orange. Bang, Denali. Mana? Ma. Mana? Itu. Mana ada orangnya? Sendalnya. Tuh Besto tuh. Oh. Tuh tiker. Tanya 10.000 guys. Oh 25. Mau yang orange itu tadi. Terserah. Di mana? Itu tuh di situ tuh, dekat camping. 5, di situ aja tuh, mah. Ya, boleh, Kang. Bang, punten, Bang, sini wae, Bang. Iya, itu ke abang dagang. Maaf. Sabar lah, makan dulu ya. Nggak mau. Makan dulu ya. Oh, bisa makan. Ada colokan oh buat orang-orang kalau kata salon apa? Salon. Boncak. Oh, Biar lampunya nggak mati ya. ya. Ayo buka. Ih, malu masa dimainin gitu. Ih, sabar lah, lihat dulu, baru juga sampai. Aku langsung ke sana. Oh, Iya. iya sama papa yuk. Tunggu minum dulu, bukain dulu. Aku udah siap. Siap ngapain? Siap renang. Oke, dadah. Handphone sama handphone. Mau di mana? Jangan berenang dulu ya, main di pesir dulu aja. Nuhun. Motor aku mana? Hmm?